Hello, ani khapni takhuk tei bukhuksong, tini kwtal video norokno haino hai malam sogo. Norok ani video no puila simi paithak jora norok skip khlaiwi nai tongdi, norok businai tei sawi manai. Hinkhe norok ani channel no chajagwi tongkhe norok subscribe bo khlaina ta pokdi, kwtal wngwi tongkha hinkhe norokni hamjakmung rwi tongdi aswkno. Hinkhe phari chwng tinini video o habwi thanglaino. Chwng naidi chini borok munsurok belaino uansukmani chaya. Chwng jekunu samungno khlaina thangkha ang o samungno khlaiya mano maya abo hai. Naidi ang pori tongkha kogo. Kwbangma lekha pora khlainai borok tongo. Chakiri, chakiri, chakiri hinwi. Phiya bo kaisa phano job sriya. Hinkhe bono bahai khe Isor bo rwnai. Hinkhe naidi, chwng tabuk jekunu kaisa project chwng business romna thangkha hinkhe, project phano romkha ba business phano romkha. Chwng naidi chwrai chikon sacharok borok jephuru himwi mantwi maya twi phuru kwlaio waisa, bachao waisa, kwlaio waisa, bachao waisa, ahai khe mang bo himnani swrwngwi tongo. Hinkhe chwng bo haino project rok khlai khe, hinkhe business rok khlai khe, hinkhe chwng waisa kwlainai, waisa bachanai, obo haino wngnai chwng bo, tamo khe waisa loss wngnai, waisa lab wngnai, waisa loss wngnai, waisa lab wngnai. Hinkhe nwng a samungno khlaina rwngkha hinkhe nwng tai loss bo wngya, nwng a business tei project bai bo thangya. Kahaini bagwi norok o video no bahai ma tong, chajagwi tong khe norok comment, subscribe rok tei like rok khlainani norokni hamjakmungno ta pokdi. Aswkno jotono hambai.